bagwi. Hwnkhe tini obo bagwi phaima bagwi no justice mana de muchu. Hwnkhe tabuk takhuk bukhuk rokno je chini Tiprasa dopha tongnai rokno tei khe sana muchu tabuk nini je Ononto tamo tamo khlaikha oborokno nwng kisa sai de khnari mano. Bo ano sao photo bujak di hinwi, hwnkhe ang photo bujakna muchungya twtwi no ma bujago. Hwnkhe tei tamo tamo khlai? Sadi kunu ya ta kiri de chwng tongo. Bui jolao case khlaimani tini Pochim thanao phaikha, ang pore tao Purbo thanao phailai tong chwng. Tang yasik ma guri tongkha, karon khaiman. Karon obo chwngbo bo thanao habwino nangra saimaya ba yang phaikha tangbo o Purbo thanao. Jompui thana khe tamo borok case yachaimaya da noni? Jompui thanao case yachakha, yachakmani pore borok yang Agartala thana ringya nangwi songkho ba yang ma phailai phikha ta. Nongni obijog tamo tongmani? Obijog teno ani nok nukhungo onek bosor ani logino twlang tonikha. Haikhe tei aboni pore chwraino Bangalore pore hinwi twlang thangkha. Haikhe aboni sate sate no iko koto kisu jurda rok khlai ani bwsano. Sikiri soro khlaikha, koto kisu sakrok tangkha. Samung sitra. Samung sitra khlaikha. Ang bagwino chwng tini o Purbo Takarjala, Agartala ni Purbo Takarjala o, Purbo thana o ma phaiphikha ta. Oro le tam hwn? O tabuk FIR khaini phaimani borok ta case de yachakha. Tabuk yachak tongo. No, sanmung le tamo asle? Ha? Nang asol sanmung no obijog, sanmung le tamo tabuk? Sanmung. Tam nai norok tam nai? Tamo bichar nai tabuk boni bagwi? Bichar case naina phaio sorkar o. Jeta bono ani bwsano mohai khlaimani, hai samung hamya khlaimani, tei ani poribarno twiwi bini quarter o thwi tongmani, abono twiwi case khlaina phaio. Abo sasti saja nana bagwi. Jeto aino tongmani. Tak bo ani logini borok bo bai kho. Tak bo ani logini borok bo bai kaklai kho. Phone bai ani bwsano sikiri sokoro khlai tongo, case ta rwdi, 40 koti rang rwnai, hai rwnwi sai tongo. Hai khe nwng tamo case rw, nwi aya Ononto bihi case rwphainai, tamo case rwphaikhe romjaknai, hai rw hwnwi ani bwsano sigwi tongkha. Hai khe bo joto kisu sajakmarok, sikirijakmarok, bo tamo kisa tamo hai sana rwngya hai wng tongsu. Ayang mar khe guide rwkha, rang ri rwnai, hai rwnai hwnwi sai tongo. Tei koto kisu buddhi rohorwi tongo. Ang bagwino tabuk chwng oro ma phaiphiro.